Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano sumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat, ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, gam apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti danang ti biyag. And share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyagita, kat manipod iti pagayam, nagpailingad itinagan a mercy, nga iti agdama kat adda ijay Dubai. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, mercy latan ti iyawag mo kanyak. May saakmat nga OFW, kat nagbalinan alinglingay ko ti agdengeg kan mangpadaan ka dagiti drama dito YouTube channel yo. Idijak pa'y mangmangeg dagiti padas ti padak nga OFW, nga ikan nyo iti biyag babaan iti daytoy a drama, impagarup ko no siya klaang ti agsagsagaba. Ngem saan gayam, ket dayta ti makagapo, no apay akayat kumat nga ibinglay ti padas ko. Sapay la kumamanang, tamapili met a maidrama, taamok nga uray kasano, ket makaibatiak iti adal kadagiti dumdumngeg. Maikadwan a pagilyan daytoy ayan ko ita. Ti padas ko ket napasamak iti damo a pagilyan a nagpaayak, kas overseas Filipino worker. Dua kami idi iti asawak nga adda iti dayjay a pagilyan. Mercy, imawag ka din ni Pilipinas? Uwan Eddie, nakasaritak ni tatang. Oh, kumusta da ka no ijay? Ay, Oh,
Apay nagsinay ka, bakit? Kasano, kat saan ka nung agturpos ni Jomar nga anak ta? Anya? Apay saan? Iti anya aga po. Di na kanon kayat ti agadan. Anya matan? Una yun ni Jomar. Imbes nga agturpos ko man iti high school. Daita kano ti pangadeng na kuna ni tatang. Impakaasi kano pa yan ni tatang nga iturpos na, uray high school laeng. Ngam talaga kano asaan adumngeg. Daita lama kibarbarkada kanon ti aramiden na. Ay na mercy! Day tatirigat iti kapamilya tayo di Pilipinas. Tingamin ang muda, nalakati agsapol iti kwarta dito abroad. Saan da nga amulo ka sa nutirigat, ti panagbiag tayo dito, girl? Ay, Angelo. Angela. Talagang agparparikot kanya. Agkakanaton ti yaw-awag mo kanyak. Naimbagkit di kada kayo ni Eddie, Dua kayo nga da ditoy. Siyak ngay, agmay-may saak lang aruden. Mangnamnama pa'y kanyak dagiti kakabsat ko di Pilipinas. Anya? Kay tatagpay so mercy. Kinapudno na. Nagsangsang takmanan idirabi. Kalpasan na nagsarita kami ni nanang ko. Apay, Angela. Kasano, kat makalawas ka nun asaan anagawid dyan nalaing nga amak. Jaymat kabsat ko pagpawpawitak iti kwarta. Ay na, di na kano pa indod ti allowance da nanang. Anya? Kasayatan siguro no agipawit kalangan iti mismo nga inam. Ay apo, saan mo't namin nga amo ni nanang tar aramidan na. Nung itatang ko mo't ipagpawitak, ay sos, sigurado ang pagbabae na laeng. Naimbag mo, tanaira na nga da ka ita di tabalay, anak ko. Anya ngay, mama. Pawitan da ko na iti pagkatang ko iti motor. Anak, kasano apat ganmi ti kayat mo, kat di mo matan kayat ti agadal. Jak nga rudan kayat, mama. Masaduta kon. Ngam anak. Kayat yung kada kumura. Ha? O di nakpawitan iti pagkatang ko iti motor. Makamu kayo. Hello? Jomar? Hello? Oh. Apa yan? Pinutodan ni Jomar ti saritaan mi. Anya? O, na'y matanda anak ta. Sabay kaya't ko kumamot ida makasarita, ijay. Apay ay pinutod ng ti saritaan nyo. Gimura kanyak. Gaputadyak pinatganti kayat na gumatang iti motor. Anya? Daita ti agpaiso, Eddie. Nakagura kanyak ti anak ta. Panagkunak, naskan ngagsapulak pa iti sabali a pag sideline ak dito Hong Kong. Tapno na dardara sa makaurnungak. Sayang ti oras nga awan trabaho. Tanumalpas kong ti trabaho ditoy, bakante akon. Iso kasayaatan no dapay sa bali a sideline ko. Tapno iti... Ni Susan takadwami iti dagos mi daytoy. Hello, Susan. Nawaya ati oras ko kalpasan daytoy trabaho kita. Apay aya? Ha? Agpaiso? Adda maitod mo a sideline ko? Ay na! Talaga akayat ko mati maka-sideline. Tapno na dardara sa makaurnungak. Kaskan ka, nagado ti sideline mo. Iso na daras ka lakit di makaurnong. O sige nga Rod, Susan. Agyaman akan ka.
Agaakayod kalabaw, akas ko na ti daduma, ti kasasaad mi nga OFW manang Emmy. Tano saan mi nga aramidan dayta, marigatan kami lakit di nga agurnong. Mapanagnakak dayta, gaputadwa kami kat nga rod idi ka ni Eddie nga asawak, nga adda ijay Hong Kong. Ni Jomar, akakaiso na nga anak mi, nabati dita Pilipinas, akadwa na ti lolo na. Ti ama, ti asawak. Ti anak mi, ti kang runaan, aparikot ko idi manang. Tanasadot nga agadal. No kasaritak mo't itinasayaat, kanayon nga isidir na ti kaawan mi nga agasawa iti danana, agapwanan kanu ti panagrebrebeldena. Anya lang ang aramida ni Jomar no kasta tatang. Kanayong nakatuwa na nagiti barkada na. Among mercy, no kasarsaritak tapo ko, nasaya at isumpat na. Ngumsungani, karamit na. Anya? Kasayatan siguro na may saka na kayo ni Ede, di agawitan ditoy. Tapnoan na timang tarabay kunpuana. Lakaya kon, mercy. Ang kapsutak matan. Tatang, Kasanuman ti ayat ko amang lapad itar aramidan ni Jomar. Marigatan akapoy ti kasasaad ka. tatang, Tangay nabayag kayo mutin nga agasawa di abroad. At amutin basit anay pundaryaw. Kasayaatan siguro no may saka na kayo di agawid. Ta may salaang di agbati dita. ala nga rod tatang. Pagsaritaan mi dayta ka ni Eddie. Nasaysayat siguro na si kanta agawid, Mercy. Ha? Ngam Eddie, ad-ado ti panggadak dito yung sika. Mercy, bakit? Saan mo't ati kinaado ti panggadan ti isyo ditoy? Masapul asyak ti agbati nga agtrabaho ditoy, tasyak ti lalaki. Sika ti ina, kat sika ti rumbang nga agawid amang tarabay kan ni Jomar nga anak ta. Isong ering pas munton dagiti sideline nga inawat mo, ha? Sana bale, tadandani mo tan aglepas ti kontratam. Saan kan doon nga agrinyo? Siyak lang nga agbati dito nga agtrabaho. Tas sikat agawid ijay Pilipinas. Agawid ako na iti mabiit, anak ko. Sigurado ka, mama? Agawid kan? Wen, anak ko. O sige, mama, padahanak ti panagawid mo. Lakayan ni Lolom Jomar. Marigatanan amang igawid ka dagiti aramidem, anak ko. Malaksid ang nagsardeng kan anagadar iti high school. Daitala ka nun makibarbarkada ti aramidem. Ikarik, mama, into nadakan ditoy. Agpaliwak. Agpaiso, anak ko. Un, mama, ikarik da ita. Kat agadalak tumanan. O sige, anak ko. Padaanam nga rod ti panagawid ko. Maladingitan ak iti kasta na amuak, Mercy. Agaman niya nga rod na iso ti desisyon yung agasawa. Diyak kumamot kaya ti agawid. Tadakdakkel nga amang timatmat gadak ditoy, ngam ni Eddie. Ngam, hustumot ni Eddie nga asawa. Iso ti lalaki, kat iso ti rumbang nga agbati ditoy amang gad. Sa bagay mo't kiti ang... Mercy, di mo't ni Eddie nga asawam day dyan? Uwan nga paiso. Kat
Nakaragragsak dang agkuy-kuyok ka ni Susan. Mercy. Dagit kawanan ba Mercy, Mercy. Saan? Di ka agaramit iti skandalo dito yung mall. Panunutom ti seguridad yo. Ang mga noan niya ti mapasamak kada kayo at alo kada Eddie kan Susan. Noan niya man ti mapasamak ita. Kalma ka lang. Istrikto na giti otoridad dito eh. Isong agkalma ka kumalang friend. Sige, agkalma ak. Ngam, pangaasim takuyugan nak. Ha? Surutan ta ida itinalimad. Kaya't ko ida apaliiwan. Pulos impagarup ti kasjay anaduktalak manang Emmy. Ni Susan akadwami iti dagusmi ken ni Eddie. Ni Susan akanayon amang ted iti sideline kanyak. Ni Susan nga imbilang kun akabsat ko. May sagayam nga uleg. Kakaasiak anang tep-teppel iti aglalauken ariknak. Kabayatan ti panang surot mi kadakwada itinalimad. Naimbaglaangan takadwak idi ni Angela agayam ko. Kat adda ng palpalagip kanyak. Tano saan? Talaga ang nag-eskandalo ako man. Apaman nga da kami iti dagusmi. Jakon nalapdan ti riknak. Kat impapas ko ti sakit tinakam ko iti asawak. Ken iti kamalala na. Pimanaw idi iti dagusmi ni Susan. Agingga anadanon ti kanito, ti panagawid ko. Sigurado ka kadi akabaula, Mercy? Uwan, di nakpagdanagan. Ngam, pangaasim ko ma. Takuyugan nak aging kay G airport. Di nakpanawan aging ka makalugan nak iti aeroplano. Wan, di ka madanagan, friend. Saan ka abaybayan? Agyaman akan ka, gayam. Oh, agsangit ka manan. Ang mga noan niya ti mapasamakan ka. Ikagumaak balin anatib kar. Di kag danag. Ikagumaak. Kat sapay la kuma. Tatarabayan nakmat ti Diyos. Sakanak ta nakasangput kan, mama. Napalalo ti ragsak ko. Maragsakan akmat. Jomar, anak. Ha? Sigurado ka, mama? Kasla naliday ka mat, nga uray no nakaisem ka. Ha? Saan man? Saan ka naliday anak ko? Nabanugak lang iti biyahe. Iso akastoy tiriknak. Kasta ka di? Ni Papangay, kumusta? Ha? Wen gayam, Jomar anak. Kita man hustukan ka dagiti insangpot kong arwatan. Ama no saan ket dimot nga umanaykan ka. Dagitoy Wow! Nagbipintas, mama! Ha? Apag isukan niyak dagitoy, mama. Agyaman ako unay, ha? Amom, mama.
Uray na awan dagiti apasarabo. Okay lang. Ti importante, addakan. Simmangputkan, mama. Pasensya ka no, nakaistorbo ak. Busy ka di? Saan mat unay, gayam? Oh, kumusta ka dito Pilipinas? Nasaya at mat. Imawagak ta kayat ko ti makidamag. Manipod ngamin nagawidak. Saan kami pa'y nagsarita ka ni Eddie? Ha? Kayat ko kumati makidamag no anyan ti mapaspasamak kan kuana dita. Mercy, friend. Saan nga amo ni Eddie nga amok ti aminan niya? Saan? Jack imbagbagakan kuana ang nagkuyog ta idian ng paliw kadakwada ka ni Susan. Iso matlagayam. Anya ti kayat mo asawan? Di ka ko mamasaksakitan ha, Mercy. Ngam garapala nanti pa nang ipakita da dito nga da relasyon da. Anya? Day tadagpay so Mercy. Amo pa yung dagitipada da Pilipino nga da dito asaan ka nga agsubli. Kasta gayam. Agyam anak kan ka. Gayam. Agyam anak. Yan ni Eddie nga anak ko. Unay kat kaya muntikas dyan nga inaramid na. Impagarup ko no sumaruno adagos nga agawid ni Eddie. Tapno ornusan mi ti amin tatang. Ngam sigun iti damag ko. Adadan nga impakita da kadagiti pada mi a Pilipino ijay. Nga da relasyon da iti babae na. Mangibabain dyan nga anak ko. Dilakat nangirna dyan na nagaramid iti kalukwan. Dilakat nagbainan. Nagsakit. Tinaramid ni Eddie, tatang. Nagsakit. Mercy, balasang ko. Maawatak ti marikrik na mita. Ang kidkidawak iti dispenser ka. Awan ti basol yung kanyak tatang. Sana rumbang agkid daw kayo iti dispensar. Anak ko ni Eddie. Kasla nagbasulak matan ata siyak tama na. Saan tatang? Awan ti basol yun. Saan yung abasol ti basol ni Eddie? Iso saan arumbang ada kayo ti agkid daw iti pamakawan. Ay. Saan ada kayo ti nagbasol, tatang? Malaksid iti katugangak. Ininot met nga inlawlawag ko ka ni Jomar nga anak ko. Tinapasamak kada kami iti amana, manang Emmy. Nalabit anaasyan kanyak ti anak ko. Iso nga uray idiing kagumaak ti nagabrod manen. Nagtultuluyan ti panagbaliw na. Kat inggaed na ti nagadal agingga iti kolehyo. Kat nagturpos idi 2019. Aglepas mo ti kontratak dito'y Dubai inton sumaruno atawan. Kat sapay lakuma, ta sumaya at tumutan ti sitwasyon nga itdan ti pandemya. Tapno nalaklakan tulaangan ang makaawidak. Aging ga ita,
Awanon ti damag mi kan ni Eddie. Kat ultimo ti amana, di na kinontak apulos. No anyaman tinagbanagan nan, sapay lakuma, tanaragsakan iti pinili na abiyag. Daytoy ti pakasaritaak, kat agyamanak kada kayo. To'y pagayam mo, Mercy. Pagayam a Mercy, agyamanak met, taintalek mo a maidrama dayti pakasaritaam. Di ka agdanag, takas itikid daw mo, nabaliwan amin dagitinagan nga inaramat tayo. Makunakasaan ka nagbalin aswerte iti asawam, ngam nagasat ka iti anak ken katugangam. Pamanagnak ti panagbalin da as supportive ken ka, kadagidigon daway akasapulam unay ti pagsadagam, gapu iti inaramid ti asawam. Dayawag ti katugangam pagayam ko, tano sa bali laday jay, amangan no kanunungan na pay tinaalas nga inaramid ti anak na. Kararag ko nga rod tinaan-anay apa nag-move on mo, Mercy. Tapno naan-anay mo ten nga agragsak ka. Alakastan, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, ti biyahe.